Ukuvikela sembaleni basho phambi ivumele umthetho obulala insizwa azamngena izulu kholokhonda kozamindu uyakwazi ukufika balushaya inyango uzolasha ubani balushaya isankomo uzobhunaphi ziyakhala manje ayikhale. Bantu bakithi niyaphila? Cha, ngane zakwethu, kuzoba kufishane kakhulu ngoba sihlangene lapha ngengoma ye-shooting. Different universities are here. Yabona nje lezi intombi nezinsizwa eniyibona igida lapha ziqhamuka ema-university. Into wayicabanga into ingenzeka leyo. Into engaka.